Nyob zoo yom, cov phooj cov ywg yom, tus hnub no kuv yuav rov qab los mus ua kev cov mus xub xeem cov xab nus plaub yom, xab nus plaub 2019 rau 2020 os. Raws li cov xov tooj kuv kev los tseem tshuav qhov cuaj mus yom, qhov cuaj mus kuv cia hla qhov 10, tab sis ntshe pom tsis tshua tseeb yom, peb tseeb kuv muab so kom loj zog kom thiaj pom. Qhov cuaj ntawm no lawv hais tias ให้เม็ด A มีตัวประสาน 1 1 และเม็ด B มีตัวประสาน 3 4 เม็ด C มีตัวประสาน 2 5 Pom lawm pob. Ub, cas tseem yaj lub teeb kiag thiab los yom. Ua tus C yog ua เม็ด C tus pas xas yog 2 5 na. Ib yog xoo mas yog hab. Ces lawv nug hais tias tsooj xoj khab naj khoom vej tawj BA lub vej tawj BC. Ces yog khab naj no ces nws txhais tau tias khab naj khoom vej tawj BA lub vej tawj BC thauj kas thaj dais yom. Qhov no ces yog hais tias lawv nug li no nws kuj muaj ob qho vib thi kiab yom, tab sis kuv yuav kiab qhov kom raws lawv kam me ntsis. Qhov no yog peb keb peb yuav sau tias caj vej tawj BA lub vej tawj BC, ces peb yuav nyob thauj kab lub vej tawj AB lub vej tawj BC. BC no mas nws nyob nws qhov qub yom, tab sis qhov no vej tawj BA nws thauj pais kab lub vej tawj AB yom. Tam sim no peb muab lub sab nraud los yom, ces txhais tau tias tau vej tawj AB npuaj vej tawj BC yom. Ces vej tawj AB npuaj vej tawj BC yog nws thauj pais kab lub vej tawj AC. Qhov no nej pais saib uas kas npuaj vej tawj, yog nej tsis pais saib no nws yeej muaj xuj li, nws muaj xuj thov tias vej tawj AB npuaj vej tawj BC thauj vej tawj AC yom. Ces qhov lub no peb kuj muab ua thauj kab tau vej tawj CA. Tam sim no vej tawj CA yom, ces peb los nrhiav tus pas xas khoom vej tawj CA os. Vej tawj CA no nws muaj tus pas xas, tus pas xas yog uas thauj pais kab mej pais lub mej toj yom. Ib A yog uas neej lub, ib C yog xoo. Ces vais A lub vais C yog hab, tau vej tawj CA yog tus pas xas lub neej kab lub C. Lub neej kab lub C yog tus pas xas khoom vej tawj CA yom. Yog li ntawd lawv nrhiav qhab naj khoom, peb los nrhiav qhab naj ntawd uas tsis txaus sab tod yom. Vej tawj CA yog ua qhab naj li no ces thauj pais kab hab kab xoo khoom lub neej kab lub xoo npuaj kab lub C kab lub xoo thauj kab lub neej kab lub xoo thauj neej 16 txhais tau tias ขนาดของ CA เท่า 5,217 ดังนั้น tsis tau tsis paub yom. BA ลบ BC เท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ CA. Yuav li cas thiaj thauj no, rau qhov tias peb twb phij xuj lawm no yom, peb twb phij xuj tau tias qhov no ua los thaum kawg yuav tau vector CA yom. Tab sis vector CA ho thauj, peb ho keb tau yog 17, ces txhais tau tias vector BA ลบ BC เท่า 5,217 no yog qhov lawv toob kas xav nrhiav. Yog kam toj khob qhov yom. Kam toj khob qhov nyob rau huam npua txhob xes, cov xab 2019 2020 na. Qhov thib cuaj, qhov thib cuaj no yom. Ces qhov thib cuaj kuv kuj yog kuj saib seb sij hawm, sij hawm tseem tshuav nyuam qhuav tau 6 nas this xwb ces yog li ntawd peb mus qhov xub ib kuv twb keb nkaus qhov 10 thiab qhov 11 sub na yom. Ces npaj no peb mus keb qhov uas 12 yom, qhov 12. Yog hais tias nej uas xav saib khw yom, xav saib khw los kuj rov qab los mus saib khw lawm, rau qhov muab ua video no ces nws yeej saib tau ntau ntau lwm. Ho yog tias uas nej saib khw no nej muab thaij kiag thaum uas kuv nrug no na, kuv nrug no ces nej muab thaij kiag, thaij kiag nab cov cia ces nws uas yog av tau qhov no cia ces nej mam coj los mus xwm xav saib dua yom. Yog li ntawd kab das no kuj me thiab ces kuv thov lwm kuv yuav keb qhov 12 yom, keb qhov 12 txuas ntxiv mus. Qhov no yog tawm uas ขนาดของ vector BA, vector B, yog kawg vector BA ลบ vector BC เท่ากับ 5,217. Yog leej twg xav thaum haj los tau na, tau 4.7 yom. Xij xij xim hoo ces 4.7 no yog uas qhov 12, qhov 12 no yog qhov 12 ho npua xub xeem cov xab na. Lawv muab ob txoj xeeb, xeeb parabol yom. Txoj thib ib no yog y thawj 2, thawj ib lub 2, lub 2, y 2, no yog 3 lub 2, ib lub 2 yom. Yog li ntawd, lawv nug hais tias ob txoj xeeb no, xoom xeeb parabol ตัดกันอยู่จักเมตร yom. Yog hais tias nws ตัดกัน ces nws yuav yog uas yuav tau hais tias no y ib thawj y ob yom. Y ib thawj y ob ces peb kuj yog yuav tau hais tias ib lub 2, khwb lub 2 thawj pais kab 3 lub 2 ib lub 2. Yog li peb cem kab phum thaum no tau ib lub 2 lub 4 ib npuaj 4. 3 lub 2 ib lub 2. Yog li ntawd kuv muab coj los nyab ua ib faj, txhais tau tias no yog ob rho ob yom, nyab los sab tom no yog npuaj ob ces peb nyob kiag xwb no, npuaj ob thiab npuaj ib no ces yog peb, ib koom ob, ces tsis muaj ib yom, plaub kuj nyob hauv qub. Tus no peb nyab no tom no yog lub ces npuaj plaub lub peb yog tshuav ib, thawj kab xum, thawj kab xum. Ces tam sim no peb los mus nrhiav seb uas nws ho uas tau khaj hum ib li cas, yog tias khaj hum ib Peb los nrhiav delta, yog tias tau delta uas thauj xum ces nws muaj cai phum khuj los puas yog ib cai phum. Ho yog tias delta nyaij puag xum ces nyaij ces yog hais tias muaj ob mev cai phum, ces txhais tau tias ob txoj xib parabol no sib txiav ob mev yom, tas xoom mev. Ho yog tias noj kuj xum, delta noj kuj xum ces txhais tau tias tej zaum ob txoj xib no tsis sib txiav na. Li ntawd peb los mus nrhiav qhov delta. Delta thauj B toog xoom lub C AC, no yog tus xuj yom. B yog lub C, lub C toog xoom lub C AC, C toog xam, C yog neeg yom. C C 16, no 12, 12 txhais tau tias thauj C. Haj pheej xoom delta nws thauj xoom yom. No yog C ces thon haj ces tau xoom. Thauj xoom txhais tau tias nyaij kuj xum. Xoom nyaij kuj xum. Xoom nyaij kuj xum txhais tau tias muaj ob cai phum. Ob cai phum ces lawv tsuas nug tias uas seb nws tas kas tsawg mev yom, ces yog peb kev tau nyaij kuj xum no ces txhais tau tias nws tas kas 2 mev. Peb tsis cam pes mus uas nrhiav 2 mev ntawd, yog lawv nug tias 2 mev twg yom, no peb mus nrhiav lawv tias tsawg mev no xwb ces nws qhov cov toj muaj 1 mev, 1 mev, 2 mev, 3 mev, 4 mev yom, cov qhov toj koj yuav xaiv. Ces peb paub tau tias tas kas 2 mev yom, rau qhov tias ob loj tshaj xum. Yog li ntawd, peb sau qhov toj hais tias xoom xib parabol yom. 2 mev, 2 mev no yog, nws yog li nkaus, qhov toj yog qhov qhov yom. Sau rau qhov twg nej thiaj pom. 2 mev yom. Yog li ntawd, kev qhov 13 thiab qhov 13 no nws yeej tsis los kev ke. Peb no haib e thauj haj xoom xam.